Jim Muhwezi, Minisita w'eby'okwerinda hamwe na Medius Kaharata Orumane MP ahabwa disiturikiti ya Rukungiri nibagira ngu baine okureeba ngu yunivasite egi yaayombekwa ahabw'okuba abaana batwire nibaza za Kampala kushoma kwonka hati egi eya Kabale neeza kubahwera kihango. Tumumobilizingire gye Nyakishenyi na Nyakibale tizakutukiriza. Next time mumobilizingye twena tuze omuri igana igana igana. Mbwenu mukore gye, mugire emicwe mirungi, mushabe Ruhanga abahe omugisha, haza naimwe muze Kabale, ahabw'okuba Kabale ni haihi. Bakize kuteera omuhanda nibaza Kampala, Mbarara, kwonka twaba twine yunivasite omuri Kigezi, aho naitwe nitwaba twayanguhaho. Minisita Jim ayongyeire yaagira ngu obwahati abeebembezi ba Rukungiri baine enkwatanisa erikumara n'ahabw'ekyo tihariho ekirikuza kubarema aha murundi ogu. Kwonka twine unity omuri Rukungiri, buri kintu ekirikwija twakwatanisa tukamobilizinga tihaine ekirikuturema. Ekikuru nitwenda ngu egi yunivasite etandike. Etandike eyegyese abaana ezi puroguraamu ezi baagamba. Hariyo n'ezi puroguraamu ezindi ezi baataireyo kwonka ezi National Council etakabahaire. Omugandi okuronda abeebembezi ba UNZA omuri disiturikiti ya Bushenyi abatoorainwe bashabirwe kuba eky'okureeberaho. Ebi bigambiirwe aha ishomero rya Kyizooba Girls ahi amashomero goona omuri Bushenyi geeteeraniire kuronda abeebembezi baabo abasya ahabwa disiturikiti eya Bushenyi. What are you showing to the people that you are leading? So to me I think it it comes back to us as students, we have to show the way, we have to be examples and am very sure by doing that then the rest shall copy from us. To stand when others are sitting, to outstand when the others are standing out, for the rights of the women as a girl today is the mother of tomorrow, to shape the men and women of tomorrow. Prosper Muyamba ori coordinator ahabwa UNSA haine ebi agambire na munonga aha mirimo n'akarungi aka Uganda National Students Association. Coordinator wa UNSA, nimba ninshemererwa naaba nindeeba nindabaraba omu baana nkaaba ndikubagaidinga oku baakubaasa kumanya nyentsya yaabo oku eraabe na n'oku baakubaasa kuhwera bagyenzi baabo. Mujinya Fredenshiyo osingire okwebembera UNSA omuri Bushenyi agambire ebi arikuza kukora. Executive yangye ei bandonda nayo eriizooba ninza kukwatagana nayo era social networks tugidiscussinge ebizibu by'amashomero nandi okubivisitinga ninza kugyenda nimbatahirira mbambanise biki ebizibu biine tubidiscussingeho nka committee then turonda solutions nka UNSA. Abaronzirwe boona n'ab'okuza aha rurengo rw'eihanga okugumizamu okuronda UNSA Purezidenti omu Uganda na n'akakiiko ke. Amakuru aga gashabwa Dan Basibye na Sheikh Abdulatif.